Lenda lendi wangsit semakin semuyang gati. Nah, pakai to, pakai to, coba. Nah, pang kéto nyi nangkil, melah, nyem nih, nyem. Nyem mumuk. Nah, deh. Nah. Puniki sisia druéné sampun nyang. Aduh, aduh, Ratu. Oh, numatur sisianku pura sama. Murid-murid sisian mémé matur lain. Eh, sing bisa memunyi nyi. Maafin awak titiang Ratu. Gitu kan orang ngadé. Masaut, masaut. Ya. Oh, gitu, bisa nyi memunyi. Siap dong. Patuh. Adi niki nyi memunyi. Ada bin orang ini. Sampai. Sisianku kita pura sama pada wekaken serotet terus. Eh, Nyai aja makejang, pirangan-pirangan jani. Beng, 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 kuping Nyai. Opan kakang murah rumus ngalahaken sira rakrian. Ya, mapan napi dane, si Ratna Mangkana. Yo, kita ngawin pakuyang-kuyang ada orang podium sakit lembur. Mapan kewaliang Ratu Nyai ini, jadi Nyai kemo tugas, jadi kemo ke jagat Kediri Raja. Pang uruk jagat itu. Nanging saurung mangkana enak tut lampah kesirangipun. Oh, Dewa Seraya perwanta dengan sami. Men kéngkén, masaut Nyai, ngiring pesing. Ya. Nah, marian kita pada di sisi sayang, Nyai. Oh, kok sisianku kita bersama. Iya, iya, tone mangkana enak tut puri lampah sirangipun kecukup keperwatan dengan. Jadi, nyarengin Nyai ini. Ngiring, dia nangkil lingsir. Enak kata biar kita bersama. Ya. Saya mau nih, mau, mau. Oh, tiang cumucu kemarwatan di kanak kayangan dalem. Wah, gawe kaki di kanak seraya marwatan. Iya. Jadi kayangan dalem, Ngrastiti. Ya. Sawatek di kanak sisianira Hyang Betari ancangan patuk ka Betari. Luwuh. Apa diayat tiki walu nateng dirah dateng para kemarwatan kanak pataja patuk ka Betari. Inggih, wanda patut. Sri Walu Nateng Dirah rauh nangkil mriki jagi ngrastiti nunas ica ring anggan Palungguh Hyang Betari. Baik. Ya. Ya. Nggih. Opan kesirangipun tangya, angarcana, angastuti puja, ngelaraken gunang durga astawa. Catur Dewi Mahadewi, Catur Srama Wadani Siwa Bumi Mahasiki, Kriya Purwani Wasundari Siwa Pati, Putra Yoni Manu Gauri, Indrani Camundi Dewi Brahma Batari Waisnawi, Om Ari Gayatri Dewi, Om Durga Dewi, Siwa Maha Sakti, Durga Sakti Maha Bhairawi. Siwa Kulun Waduk Abotari. Kéwala kasamar kaya titipan Paduka Betari. Bobogil di pangkajeng Paduka Betari Apan Paduka Surya. Oké. Mapinawak titiang Ratu. Prasida puniki titiang rauh napi ring ajeng Palungguh Ida Betara. Titiang kaki Anak sawatek karana. Pinaturang ri pangkajeng sira Paduka. Nah, wadah abukti arancangan Paduka kawetan. Wah, gelis Paduka Betari kebener. Iya, iya, titi walunata wawang borak ri pangkajeng Paduka. Dulur sajeng saguciki uli wakada sira Paduka. Rum-rum di kandang jaga adaran. Umut di kandang peleti witan. Ui, sapa mijil di sira yang yang durga maka diri. Sapa mijil. Oh, antian bawas, bawas, mesir. Wong penato angkat ang kasedaya. Demikian. Oh, niu. Wong ogah yogan sira yang yang durga makadéwa. Nah, enak ada sabuhan kau. Kéwala kasamakena patih Paduka Betari. Apan lagi arogar katining anak yoga darani Paduka. Cuma itu kuat, cuma. Apa? Ira nanak nganik tiang Pandawati Walu Naga. Oh, dibanding ala dananu wadika. Opan sunut uratna mangali kawang sulangin perwataning kanang dirah. Waduh, kabenari. Moga suwarna gerah kerita sira kananak manila watek sayung kupereng. Iya, iya, mangkana luir wakian dira Paduka Betari. Padahi kalaning bayatun yan matoka pati natan sawikang asik sepakon paduka. Ira, sira Walu Naga nganunggalang kuat bajra. Wangucaraken angan jali mudra astapaka. Adek-adek ini kanang arda cakra mudra durga paduka. Walu Nating Dirah begitu. Lah enak siaga, siaga, siaga begitu. Oke. Nuwun gawe panugrahan sing wonten. Yén lampu sing barak. Walu gerak. Ikan yang mami. Lah enak kabeles, waduh, ampun. Oh, waduh, sami cakaken sari kanang yoga darani kesiwal. Luir kinucaran gati di kanak. Wah, toya gata, dirja gata, keramanira sing Walu Naga. Rama suksma, inaturaken sira nanak tiang Pandawati ri, makanya Paduka Betari. Walu Nating Dirah begitu. Eh, kaliang punapa Paduka Betari? Apa ni bungut bos? Bawa panugrahan sing wara nugraha. Bos ini pangaliakan tu. Iya. Para watekin waduan tu, waduan tu. Raja Niti Pregana Pregani. Nadan wihang yayati wonten ri sepakon pun sira paduka. Oh, peparengan. Peparengan sira Walu Naga. Angawé rok dikenang jagat. Ya, purwanteni kanang tungtung. Pilih niki aken kunang kawin Paduka Betari. Iya, iya, todo mangkana nak lungguh kerumuhun purwanteni kanang yoga darani Paduka Betari. Yeki Walu Naga. Beporaya ngucaraken sabda bayu ketekane idep. Sian Paduka Betari. Iya, iya, kang inucara lampahan kasidan anawi biah para makan. Duh, Walu Naga. Ya, iya, sama kalo. Minggu lebih kaya bawa lima rekenan kayangan suci. Oh. Alungguh, alungguh, Paduka Betara Yayan di tengah ngani kemampu. Sisian bukit bersama. Eh, iya, iya, iya. Kuriapan sirahipun walungan irah mus kawinugrahan Ciriang Yang. Jani petugas jani kéngkén. Pirengan apa baos anaké lingsir? Endah reh akede kawisayan teka mangké. Nah, jani besuang, jani kebisan, jani wisésan, jani kedadi apa, jani bisa. Ngawit titiang mangku ketekaning belaga kasihan kita hak laraken punang. Pongi waktu tangan udah. Dadi apa nyi bisa édéngan kebisannya ini ya? Wadiang apa menawa? Tiga apa tapuan matur kita bersama. Men kéngkén. Pesawat, eh, pesawat. Yo, iya, iya, tuh memang kan rah. Kuatereh aku kawisayan tuh kayu pakai. Ibu kejukuran tiang nglaraken kunang bocah. Sini. Enak incep aku. Ngateni kanan cita, budi, aksara, tandera, yoga, mantera, mudera. Waduh, waduh, ini kanan sastra. Ih, apa selalu. Nah, kéto nyelo. Siaga, siaga, nyai, siaga, nyai, nyelo. Saja, saja, nyai. Ngatur ngayah kini daya betari. Ira menawa kawisésan kayu mangkéné. Waduh, reka kena. Jani suba édéngan kebisan nyai nyelo. Dadi apa ja nyai bisa? Lan édéngan jani édéngan. Eh, pakéto, pakéto sebenarnya. Sulat salib. Sulat salib siung ira teteh, teteh lidah. Nah, sajan-sajan lo. Yéning suba kéto, nyén pengayah-pengayah nyai.